Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Simon Tawil deka boleng kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita keterubah malam tu dipun ke enggau Perintah Besai udah meri pemendar ngagai Perintah Sarawak baum enggau Perintah Singapura bekaul projek kabel elektrik dalam tasik ari Tondong Sarawak ngagai Singapura. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah pengawa ngaga projek nya udah diberi pemutus nitih ke atur. Ku iya, kabel elektrik dalam tasik meraka menua Indonesia nya deka nempa awak ngagai Sarawak ba pengawa eksport elektrik manggai 1000 megawatt elektrik. Sukacita saya nyatakan di sini bahawa projek untuk kita membekalkan tenaga kepada Singapura up to the maximum of 1000 megawatt ya, sekarang boleh dimulakan kajiannya, terutama sekali untuk kita mewujudkan undersea cable di antara Tondong di Sarawak ke Singapura. Jadi kita sudah mendapat keputusan di mana kerajaan persekutuan telah memberikan green light untuk kita berbincang mengait dengan pelaksanaan projek. Secara prinsip sudah diputus. Ia berjaku munyinya ba media udah bawa bilateral begulai dengan Presiden Gerempung Kuasa Hidro Antarabangsa IHA Malcolm Turnbull Rambau Kongres Kuasa Hidro Dunia 2023 di Bali Nusa Dua Convention Center hari 2. Ngelansa sentaran daunya ngau Malcolm Turnbull, Premier Sarawak madah ke udah berkongsi ke pengelebih menua tu ke bisi penatai kuasa ulih dikena baru ke besai lebih lagi perkara berkaul kuasa elektrik. Kuya penatai kuasa elektrik ari tekat air hidroelektrik boleh digagak ngau meruan ketegas Sarawak bisi mayu sungai ngau suah betapik ngau hujan. Pihak megak kuya sungai oleh dipansiaknya di cara alternatif kelimpah palang reservoir dikenang hasil ke kuasa hidro. Dan sebenarnya pihak SEB sudah ada satu projek di Lawas yang menggunakan sistem yang sama untuk mengeluarkan hidro. Tetapi kita nak scale up supaya pengeluaran hidro kita yang ada potensi mengikut laporan kajian oleh Snowy Mountain dulu lebih kurang 20,000 megawatt potensi, dan kita baru mengeluarkan lebih kurang 7,000 megawatt. Kita ada lagi 13. Jadi saya telah meminta pihak SEB to revisit kerana mungkin ketika itu input dia not being updated. Jadi sekarang saya nampak bahawa kemungkinan kita target kepada 20,000 dulu dengan menggunakan apa juga kaedah yang ada. Bab perkara bukai Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari Mada Republik Singapura dekat muka UPS Consulate General Republik Singapura di Kuching, Sarawak. Ku ia tidak sudah bersetuju ngau pengawak muka UPS Consulate General Republik Singapura di Kuching maya program pemukiman pemimpin tahunan Malaysia Singapura ke-10 di Singapura hari 1. Yang madah ke penumbuk UPS Consulate General Republik Singapura nya ila tau nyempil ke kawal kelimpah nyungkak ke ekonomi Sarawak ngau Singapura lebih hagi bak sektor dagang temuai ngau sektor bukai. Bermakna saya pun telah berbincang sedikit. I touch on the subject of MASwings dengan Menteri Pengangkutan Anthony Loke ketika di Singapura. Ini bermakna dan kita telah juga saya mengura-urakan supaya Singapura boleh mempertimbangkan untuk airline kita datang ke Singapura. Premier Sarawak Megamada, penumbuk upiasnya dekat nyungkak ke agi industri dagang temuai Sarawak. Lebih lagi berkaul mantak temuai ari Singapura, kelimpah temuai ke sangkai di Singapura ngagai negeri tu. Kena lemai hari dua, Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari dekat mantai ke Jakuk ia bak Kongres Kuasa Hidro Dunia 2023 ke belak diguluk Presiden Indonesia Joko Widodo. Berita diteruska enggau Perintah Sarawak semampai ngemeratka tanggungpengawa sereta pemesai reti nembiak ke pemujur menua jemah ila. Sapi Menteri Industri Pemakai Komoditi enggau Pemansang Wilayah Sarawak, Dato Dr. Abdul Rahman Ismail madah, nembiak di selampur menua mungkur 60% ari rayat di Malaysia. Ku iya, raban tu ila deka nentuka kuing tuju menua lebih agi ba dunya teknologi ke pemadu baru. Yang mana belia inilah yang akan menentukan hala tuju negeri negara pada masa-masa yang akan datang. Yang mana kita boleh jangkakan dengan perkembangan teknologi terkini yang begitu pesat, cabarannya akan lebih tinggi lagi. Tapi saya begitu yakinlah semuanya ini akan dapat kita atasi, termasuk juga kita di Limbang ini. Iya bejaku munyi nya ba program nyadika Hari Nembiak enggau Limbang Bike Week 2023 sereta Hari Lumba enggau Main Menua Renggat Sita Limbang di laman Rekreasyen Limbang Hari 6. Kelimpah ari nya, iya madahka nembiak lebih agi di Limbang patut besedia bejalaika tanggung pengawa nentuka pengelantang Sarawak enggau Malaysia. Ngelansa pekara bekaul enggau MASwings, Dato Doktor Abdul Rahman madah, kompeni bilun Sarawak jemah ila enda bepelasar ke untung taja penerebai bilun dalam kandang 6 ngagai 7 jam bejalai. Ini bermakna nanti Sarawak akan mempunyai syarikat penerbangannya sendiri yang bukan sahaja untuk dalam negeri Sarawak, ia juga meliputi Sabah, meliputi Semenanjung Malaysia dan juga meliputi kawasan-kawasan dalam jarak 6 hingga 7 jam penerbangan. Maksudnya China, India, Indonesia. Jadi syarikat penerbangan Sarawak yang tidak berteraskan keuntungan, kita boleh mengharapkan mungkin tambang tidak begitu tinggi lah. Agi ba berita di Limbang, alai 35 penerima nerima lisin enda bebayar nengah program bantu MyLesen e-Kasih. Tuju program tu iya nya dikena nyaup raban B40 lebih agi nembiak ke enda bulih lisin deriba Malaysia kelas B2 maya betapi enggau pengelekai COVID-19. Lisin mutosikal tu deka ngemuntangka pengawa ninting hari sida. Lebih agi di Limbang, program tu udah belabuh diatur 12 Ogos nyentuk 19 Oktober tu tadi enggau saup ari Opis Pengangkut Jalai JPJ Pampang Limbang, Palan Pelajar Deriba Savvy Trends enggau Palan Servis Pengari Rayat Parlimen Limbang. Sapi Menteri Pengangkut ke mega Kaban Parlimen Limbang, Dato' Hasbi Habibollah nyiwak ke lisin ngagai penerima ba pengawa nutup program Bantu Lisin Deriba MyLesen B2 e-Kasih hari Minggu. Ba jaku iya, Dato' Hasbi madah pengawa ngambil lisin tu engkeman diatur dikena nyadi platform belajar chara deriba ke likun. Kata ni mau orang yang membawa motor di jalan raya tu ialah satu perkataan pemandu berhemah lah, yang berilmu, yang berakal, yang ada timbang rasa, yang tahu undang-undang, itulah yang sebenarnya tu. Lesen tu syarat untuk memaksa orang belajar. Kelimpah ari nya, iya madah ke bantu tu deka ditandu di selampur Sarawak enggau Sabah. Kita ngalih ngagai berita pengawa bepilih mit PRK Dun Jepak. Bala pengundi dipinta enda mudah pechaya enggau jaku betena ke disadung ba media rama. Madah ke enda ibuh nurun ngundi ketegal chalun Gabungan Parti Sarawak GPS endang tentu menang maya 4 November tu ila. Nimbal pekara nya, Premier Sarawak ke mega Direktor Operasyen PRK Dun Jepak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan nyemetak madah, sukung ari semua pengundi beguna bendar dikena nentuka GPS ukai semina ngetanka kerusi Dun Jepak tang mega menang nengah majoriti besai. Ku iya, mandat besai ari rayat Jepak deka meri perintah kuasa dikena nandu pelin pemansang fizikal enggau sosioekonomi ungkup pengelantang rayat dia. Dalam apa juga pilihan raya, walau kita berteriak bersebesar suara kita pun, kalau kita tak yang dikira itu ialah kertas undi. Ya, kertas undi. Jadi penting untuk kita memastikan kemenangan calon kita, Saudara Iskandar, di N67 dengan majoriti yang besar, supaya kita dapat meneruskan apa yang telah pun diurus, tetapi Ada juga yang belum terlaksana. Akan dapat terus dilaksanakan. Apatah lagi dengan rancangan-rancangan kita untuk pembangunan sahaja dari segi fizikal, malahan dari segi pembangunan sosial ekonomi masyarakat kita di kawasan ini. Iya bejaku munyi nya maya ditanya pemberita ba program Pemesai Begulai Enggau Rayat di Dewan Kampung Hilir, Kuala Tatau di Bintulu Hari Dua. Ngelansa isu bekaul Bukit Judi ke dipelaba deka dipejalai maya PRK tu, Datuk Amar Awang Tengah ke mega Sapit Presiden Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, sekali agi ngelalau pengundi enda tepejuh enggau pengawa judi lalu terus ngenatika ngagai calon GPS Iskandar Turki ulih menang 4 November tu ila. Jangan kita terkenal dengan kaki-kaki judi. Oh, mereka pemain ha, dari segi jumlah berapa calon-calon pembangkang yang dapat. Ha. Jadi belakangnya itu ialah kaki-kaki judi. Kaki-kaki judi. Jadi takkanlah kita nak apa ni apa masa depan kita dipengaruhi oleh kaki-kaki judi. Perjuangan kita ialah untuk pembangunan kita untuk masa depan. Jangan terpengaruh. Saya jangkakan ini akan berlaku, tapi jangan kita terpengaruh oleh kaki-kaki judi. Agi berita bekawal. Bala pengundi lebih lagi pengundi baru. Patut Ransil Nurun Ngundi maya PRK Dun Jepak 4 November tu ila. Tuai Induk PBB Dato' Seri Fatimah Abdullah madah sukung ari pengundi besar reti ba PRK Serato dikena nentu ke GPS menang enggau majoriti besar. Kelimpah ari nya ku iya sukung ke diberi ngagai GPS patut dipandang ke nengah undi sida ila. Yang penting tidak cukup hanya bercakap ya bahawa sokongan diberi kepada GPS, tetapi kalau ianya tidak diterjemah dalam undi yang dapat dikira tu, jadi ia tidak akan memberi gambaran yang betul nanti ya. Jadi kita mahu ianya diterjemah dalam bentuk undi. Ia berjaku munyinya maya ditanya media maya ngabas bilik operasi Indo Parti Kampung Masjid Bintulu Hari Dua. Program maya tu dikena matau tikas bersedia parti maya betapi enggau PRK Dun Jepak. Berita nang kantuk, program servis bantu di rumah atau ke home help. Sebagai hari pengeransia perintah nyungkak ke pengelantang, hidup rakyat lebih lagi orang tua enggau OKU. Dengan programnya, volunteers ti dikangau raban home help dekat nyediakan servis bantu beri sukung rama ngagai orang tua atau ke OKU tiap minggu. Menteri Pemansang Indo Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Dato' Seri Fatimah Abdullah madah volunteers tu dekat diberi latih lalu dipilih sebedau diregister berjalan ke pengawas sidak. Jadi ianya dibuat secara sukarela dalam 1 bulan 4 kali sukarelawan itu yang dinamakan sebagai home help service ni. Mereka pergi ke rumah kumpulan sasaran kita yang telah dikenal pasti dan mereka sebelum itu diberi latihan, dibuat pemilihan dan juga dilatih sebelum mereka dapat dijadikan sebagai sukarelawan home help yang berdaftar. Ia berjakut menyinyak yang ditanya media udah program Home Help di Kampung Baru Bintulu Hari Dua. Nak kata dulu buletin Ukas Iban lemah itu boleh aku Siman Tawil. Berita kasih lagi tahu daripada dengan semua laman media Ukas yang kawam bak portal ukas.sarawak.gov.my dan Ukas channel di YouTube. Ke penghujung buletin Mesya Mayu lebih lagi di Dun Jepak ditangkan berjalan ke tanggung pengawal Nurun Ngundi bab PRK Dun Jepak kedekat diatur 4 November tu ila. Sebenarnya kita sama mendak penerang berkau cara ngundi hari pegawai takbir khas Unit Komunikasi Am Sarawak Dato' Takun Suga. Ukas hashtag saluran informasi rakyat. Selamat malam. Pilihan Raya Kecil N67 Jepak. Suruhanjaya Pilihan Raya telah menetapkan hari mengundi pada hari Sabtu 4 November 2023. Warga negara yang telah berdaftar boleh menyemak status pendaftaran mereka untuk mengetahui pusat mengundi dan juga saluran mengundi. Kita boleh membuat semakan di laman web SPR iaitu MySPR Semak. Pada hari mengundi, kita nasihatkan pengundi-pengundi datang lebih awal ke tempat mengundi masing-masing dan sila bawa kad pengenalan diri iaitu MyKad untuk membolehkan kita mengundi. Pada hari mengundi, pengundi-pengundi yang belum mengetahui saluran tempat mengundi, mereka boleh pergi ke Barung SPR untuk mendapatkan slip pengundian untuk mereka mengetahui di mana saluran mereka yang akan mengundi nanti. Setelah mengetahui saluran pengundian melalui slip pengundian telah dikeluarkan oleh SPR, pengundi berkenaan boleh terus pergi ke saluran yang telah ditetapkan. Dalam saluran mengundi, setelah dokumen pengundi disemak oleh kerani SPR, pengundi akan dikehendaki mencelup jari telunjuk kiri ke dalam botol dakwat kekal bagi memastikan pengundi berkenaan telah hadir mengundi. Penggunaan dakwat kekal dalam pilihan raya adalah untuk mengelak pengundian dua kali. Dalam pilihan raya, setiap pengundi dikehendaki memilih seorang calon sahaja. Sekiranya pengundi memilih dua calon atau lebih, kertas undi pengundi berkenaan akan dikategorikan sebagai kertas undi yang ditolak. Satu undian daripada anda amatlah berharga demi masa depan negara. Kepada pengundi-pengundi Dun Jepak, turunlah beramai-ramai pada 4 November nanti. Tunaikan tanggungjawab anda sebagai seorang pengundi.